la doctora Andrea y le voy a realizar algunas pruebas. Voy a empezar primero por escuchar los latidos de su corazón, para lo cual le pido que se quite la camisa y posteriormente vamos a seguir con más procedimientos para ver cómo se encuentra de su corazón. Sí, doctora. ¿Se la retira, por favor? Foco aórtico. Ubicada en el segundo espacio intercostal derecho, en el borde esternal derecho. Foco pulmonar. Ubicada en el segundo espacio intercostal izquierdo, en el borde esternal izquierdo. Foco tricúspide. Cuarto espacio intercostal izquierdo en la parte inferior del borde esternal izquierdo. Foco mitral. En el ápex cardíaco, en el quinto espacio intercostal izquierdo, línea medioclavicular. Para esta maniobra se debe ubicar el foco mitral. El paciente se debe encontrar acostado en decúbito lateral izquierdo. Con ello se logra acercar la punta del corazón a la pared torácica. Se mejora la sensación palpatoria de la punta del corazón y se magnifican los ruidos cardíacos originados en la punta del corazón, en especial el de la válvula mitral. Maniobra de Rivero-Carballo. Se le pide al paciente que haga una ligera flexión de la cabeza hacia adelante. Se ausculta al paciente mientras éste hace una inspiración profunda. Durante la inspiración mejora el retorno venoso al lado derecho. Esto magnifica los ruidos de los focos cardíacos aórtico y mitral. Maniobra de Valsalva. Se le pide al paciente que aguante la respiración. Esta maniobra se divide en 4 puntos. Primero se le indica al paciente inspirar profundamente. 2. Luego tratar de expirar con la glotis cerrada. 3. Finalmente, al soltar la maniobra aparece la fase 4. Para evaluar solo se va a tomar en cuenta la fase 2. La prueba va a resultar positiva si el paciente presenta dolor en el área lumbar, además de un dolor referido hacia la pierna guiado por el nervio ciático. Posición en cuclillas. Se le pide al paciente adoptar esta posición. Al encontrarse en esta, va a hacer aumentar el retorno venoso de las extremidades y consecuentemente el volumen del latido. Aumenta los soplos del lado derecho del corazón, los de origen insuficiencia mitral y de origen reumático, y la insuficiencia aórtica. Disminuye los soplos de insuficiencia mitral, el miocardio hipertrófico obstructivo. Elevación pasiva de extremidad inferior. Se van a elevar ambas piernas del paciente 45 grados. Con el paciente en posición supina, se incrementa el retorno venoso, el volumen del latido y el volumen ventricular al final de la diástole. Con esta maniobra aumentan los soplos de estenosis aórtica y pulmonar, insuficiencia renal y tricuspideo, y reduce el soplo de miocardiopatías hipertróficas obstructivas. Cambios posturales.
En esta maniobra se va a realizar el cambio de posición de supino a lateral, con las extremidades flexionadas. En esta va a disminuir el retorno venoso y por ende el volumen latido. Aparece taquicardia, aumento de la resistencia periférica. Con esta maniobra van a aumentar los soplos asociados a las miocardiopatías hipertróficas obstructivas y el soplo de la insuficiencia mitral por prolapsos. Ejercicios isométricos. Se logra haciendo que el paciente apriete los dedos del examinador fuertemente por 30 segundos. En respuesta se va a dar la elevación de la resistencia periférica, incremento de la tensión arterial y taquicardia, con el consiguiente aumento del gasto cardíaco. Esta maniobra se realiza en ambas manos. Exploración del sistema vascular periférico. Prueba de Allen. En esta prueba se comprimen con los dedos las arterias cubital y radial a nivel de la muñeca y se comprueba la vascularización, es decir, el cambio de coloración de la piel de la palma de la mano, y al quitar la presión sobre la arteria cubital y la radial de forma intermitente. El test de Allen positivo detectaría problemas de isquemia arterial o defecto de la circulación colateral de la mano. Prueba de Addison. Esta prueba consiste en palpar el pulso radial, abducir el hombro a 90 grados y realizar una rotación externa máxima del hombro. Posterior a esto, rotar contralateralmente la cabeza del paciente, acompañado de una inspiración profunda. Prueba de Raschkow. El paciente acostado eleva las piernas hasta la vertical. El médico lo ayuda dándole sostén por el tendón de Aquiles. Se le pide al paciente que realice movimientos de dorsiflexión del pie durante 5 a 10 minutos y se comienza a ver isquemia. Lo bajamos y hay eritema. Esta respuesta debe de ser rápida. Si tarda más de 10 segundos, la prueba es positiva. Prueba de hiperemia. Esta puede combinarse con la prueba del cambio de posición, o bien se le puede elevar la pierna del paciente y en vez de dejar las piernas en reposo sobre la camilla, al final de la prueba del cambio de posición, el paciente se sienta rápidamente y deja caer las piernas al borde de la cama. Se presenta en el lapso de 2 a 3 segundos una hiperemia uniforme, junto con una sensación de calor que abarca la rodilla hasta la punta de los dedos del pie. Después aumenta la hiperemia y después aparece, es decir, hay ingurgitación yugular. Prueba de Moskowitz. El paciente se debe de encontrar en decúbito dorsal. Se va a elevar su miembro y se va a colocar una venda muy ajustada. Al colocarle la venda, la debe de traer puesta durante un lapso de 5 a 10 minutos.
Una vez que haya transcurrido el tiempo mencionado, se le pide al paciente que se coloque de pie y se le va a quitar la venda. Al quitarla podemos observar que hay palidez. Además se va a observar un eritema homogéneo que aparece rápidamente. Si es positivo, la palidez va a persistir o se va a restituir lentamente. Prueba de Moser. Se le pide al paciente que se coloque de pie en posición de firmes. Posteriormente, que se ponga en puntillas y realice de 30 a 40 veces seguidas esta acción durante 2 o 3 minutos. Si el dolor aparece antes de las 40 veces, la prueba va a resultar positiva. Prueba de Weiss o palpación arterial con sobrecarga. Primero se palpan las arterias tibial posterior, debajo del malleolo interno, y la arteria dorsal del pie. Se marcan estos puntos y luego se manda al paciente a caminar durante 1 minuto. Inmediatamente después se toma de nuevo el pulso y se comprueba si tiene la misma fuerza que anteriormente o si está debilitado. El debilitamiento o la desaparición hablan de alteraciones circulatorias. Prueba de Trendelenburg. Observando al paciente desde atrás, se le va a pedir que se mantenga sobre un pie y después sobre el otro. En un individuo normal, la nalga del lado que se levanta del suelo se elevará debido a la contracción de los abductores, principalmente del glúteo medio, en el lado opuesto. Prueba de Perthes. Maniobra destinada a valorar, en caso de varices, la circulación venosa profunda de la pierna. Del callado de la vena safaena se aplica un torniquete poco apretado. Después de una marcha de algunos minutos, las varices desaparecen y las venas profundas son permeables. En caso contrario, las venas se dilatan y aparece una sensación de molestia en la pantorrilla. Prueba de Homans. El paciente acostado se eleva el miembro hasta la horizontal. Se le fija el miembro colocándole la mano en la rodilla. Se le hace la flexión dorsal del pie. Esta es positiva si resulta dolorosa. Prueba Hollow. Realiza el mismo procedimiento que en la prueba de Homans, pero se hace presión en los gemelos contra el plano óseo. Esta va a resultar positiva si también se encuentra dolorosa.